Bu Ati. Ya, boleh sharing-sharing Bu Ati pengalamannya Bu Ati dengan produk-produknya MCI Bu Ati. Nah, alhamdulillah. Awalnya 2015 itu baru mau aktif lagi jualan tuh. Lalu anak saya, suami, anak dua sama mertua itu masuk rumah sakit opname. Jadi 10 hari berturut itu satu keluar, masuk lagi yang satu, belum satu yang keluar, masuk lagi, barengan sama anak yang terakhir, masuk mertua juga, asmanya akut gitu kan. Akhirnya 10 hari itu saya harus membayar tagihan rumah sakit itu 21 juta. 21 juta Bu ya? 21 juta itu sudah diskon karena pertemanan. Opnamenya karena Bu? Trombosit rendah. Yang mana, siapa tuh? Adik, si anak yang kecil yang nomor 2 trombosit rendah. Demam tinggi, trombosit rendah. Yang suami itu juga sama, leukositnya tinggi sekali, jadi ada infeksi dalam darah. Terus itu juga demam tinggi. Nah, kalau yang nomor yang pertama mungkin karena udah kecapean, tidur ikutan di rumah sakit, nularlah tadi sakitnya, akhirnya juga harus di opname karena demamnya juga tinggi dan ada batuknya itu dahaknya tidak bisa keluar, akhirnya harus opname juga. Nah kalau mertua itu ibu mertua itu memang asma akut, jadi waktu itu drop, kondisinya drop, sesak nafas. Jadi selama 10 hari berturut-turut kami 4 orang jaga itu, kalau enggak saya juga masuk seharusnya. Tapi saya pikirnya udah 21 juta nggak ada lagi nih uangnya. Akhirnya udah keluar, lalu begitu sudah keluar, upline sempat besuk. Nah, begitu sudah keluar. Upline-nya siapa? Mbak Ellen Kusuma Nintias. Oh, Mbak Ellen ya. Terus Mbak Ellen bilang, Mbak Ati kan sudah kemarin ambil paket biogas. Kenapa nggak dipakai gitu kan? Ya awalnya sih mungkin belum banyak ketemu testimoni, belum banyak dengar itu. Tapi akhirnya pengen nyoba, penasaran, dibukalah biogas. Alhamdulillah sejak Januari 2016 sampai saat ini saya habis budget untuk dokter, opname, batuk udah nggak lagi. Anak saya nomor 2 terutama karena ada keturunan asma itu. Kalau dulu kan batuknya susah sembuh, kalau sekarang alhamdulillah. Sudah rajin olahraga, sudah ikut klub. Sudah bisa olahraga ya, kuat ya. Nafasnya sudah lebih luas lah jangkauan nafasnya. Kalau dulu gampang capek, nafas tersengal-sengal, batuknya kalau sudah batuk susah sembuh gitu. Karena memang kalau dia udah batuk nafasnya kalau tidur bunyi nik gitu. Jadi saya udah pakein dari mulai ikhtiar pakai air biogas sama pendan. Jadi semua anak-anak yang kecil pakai biopendan, yang gede pakai pendan aura, ayahnya pakai LSF, ibunya pakai LSW lengkap. Kalau ibu mertua? Ibu mertua pakai pendan aura, bapak pakai biopendan. Oh gitu. Sekarang asmanya udah nggak pernah kambuh ya? Kalau infeksi paru-parunya itu berproses. Tapi kan kalau dulu kan sering drop tuh, drop. Kalau sekarang tuh daya tahan tubuhnya tuh ini lebih baik. Jadi nggak gampang yang tiba-tiba harus langsung drop, langsung hanya baring aja. Kalau sekarang enggak. Ini malah hari ini berangkat nih ngehadirin undangan salah satu bekas muridnya ke Jakarta, dibiayain semuanya, berangkat. Suami istri berangkat, alhamdulillah. Jadi mereka daya tahan tubuhnya, ya bayangin ya umur 70 sama 68 tahun kan. Alhamdulillah, jadi produknya itu satu keluarga terasa. Terutama pendan seriesnya, lalu biogasnya. Apalagi kalau suami udah berhenti segala macam itu udah perokok berat ya maksudnya ya. Jadi detoxnya pakai green tea, LSM, semua pakai. Satu keluarga kami better life deh. Ya, boleh ceritain lagi berarti ada kesaksian berbeda ya dari suami ya? Iya, kebetulan kan suami saya perokok berat. Jadi kalau dulu pakai rokok, saya sebutin ya mereknya ya. Yang filter deh. Oh, gudang gula ya, yang kretek ya, yang filter ya. Isi 12 bungkus sehari. Jadi alasannya kalau nggak merokok otak nggak jalan. Jadi mau tidak mau harus merokok. Otaknya pergi-pergian dong ya? Iya betul. Setelah keluar MCI mengeluarkan produk biogas, ada kalung pendan LSM. Nah, karena saya udah anak-anak udah 2 pakai, lalu suami belum. Nah saya akhirnya
berhentiin suami pakai LSM. Sebelumnya meskipun merokok dan sudah pakai parfum yang ya mungkin nggak mahal-mahal amat juga lah ya, cuma nggak pernah bau keringat. Oke. Nah, nggak pernah bau keringat. Pakai LSM kan berbarengan juga dengan apa? Minum air sulingan atau aliran biogas. Nah, lalu 1 minggu berturut-turut itu suami saya kok bau keringatnya tuh bikin nggak nyaman sekali. Sampai di spray itu juga tidur tuh kalau dia berkeringat lengket. Akhirnya kita harus ganti spray itu 2 hari sekali selama 1 minggu itu. Saya nggak tahu apa itu efek dari detoksifikasi rokok nikotin yang dia bertahun-tahun dia hisap terus atau dari apa. Yang jelas saya tanya sama dia setelah 1 minggu lewat itu badan enteng katanya. Oke. Dan meskipun tidak berhenti merokoknya, tapi saya melihat tubuhnya lebih enteng dan lebih enak. Itu sejak pakai sulingan aliran biogas sama pakai LSM. Terus setelah seminggu itu keringatnya baunya enak, lagi. Sudah normal lagi ya? Berarti hanya detox 1 minggu Ibu ya? Alhamdulillah cuma 1 minggu. Kalau 1 bulan wah bisa kebayang Pak, saya tidur dengan suami yang bau keringat ya Pak. Tapi lebih baik di detox Bu ya daripada Lebih ternyata ya lebih baik keluar. Lebih baik keluar ya? Oke. Walaupun sekarang mungkin masih rokoknya nggak berhenti, tapi saya melihatnya lebih enteng badannya dan tidak mudah masuk angin sekarang. Oke, terima kasih Bu Ati. Sama-sama, Pak Tani. Bye-bye.